maka-guide nila. Ikaw na ang bahala sa ila. Heavenly Father, especially kay Tutong Kate sa iyang dako kagang iyang family, sa iyang iloy, kag iyang amay. Bless mo ang pagkaon nga makahatag sa amon sa nutrients nga kinahanglanon namon sa batag adlaw nga tanan, especially sa sining nga tion. All these things we have the ask and pray in the name of thy Son, Jesus Christ. Amen. Let us sing Happy Birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you. Ready, 1, 2, 3. Okay, again, let us sing Happy Birthday! Everybody! Happy birthday to you! Happy birthday to you. Happy birthday! Pastor, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, blow your candle, Kate! Okay, yay! Congratulations! Okay, so I know nga, tanang na ka mo. Okay, so pwede natin na to proceed sa pagkaon. Alam lang ko ng picture taking. Ikaw na.